Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатпӑр пурне те пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла ҫӗнӗ кун пуҫланать, сӑмах май. Ӗҫлӗ эрнене эпир вӗҫлетпӗр, мӗншӗн тесессӗн эрне кун та ҫитнӗ. Пурне те пурне те пысӑк шултра салам! Телейлӗ самант пиллетпӗр. Ҫак самантра эфирта ир пулсан кӑларӑмӑн тӳрӗ эфирӗ. Сирӗнпе пӗрле вара яланхиллех эпир Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова. Мӗнех, юлташсем, ир-ирех хӗвел пӑхса, йӑл кулса пире вӑратать паянхи кун. Ҫавӑнпа та хавас кӑмӑл-туйӑм ман шутпа кашнинех хуҫаланатех пулӗ. Енчен те кирек кам та сӳрӗк кӑмӑлпа вӑранчӗ пулсассӑн сире ҫак хавас, лайӑх кӑмӑл-туйӑма ҫывӑх ҫынсенчен, ҫемьери пӗртӑвансенчен, атте-аннерен илме ыйтатпӑр. Ҫапла, кӑмӑл, савӑк, лайӑх пулсассӑн кунӗ те урӑхла иртме пултараймасть. Ума лартнӑ тӗллевсем те вӑхӑтрах пурнӑҫланаҫҫӗ. Лайӑх, чӑнкӑ кун сунатпӑр мӗнпур телекуравҫӑна. Ҫапла чӑннипех те лайӑх кӑмӑл хуҫаланать пулсассӑн пире нимӗн те хӑратмасть ман шутпа. Эпир чи вӑйлисем. Ҫавӑнпа та пурне те пурне те савӑк кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Ну, савӑк кӑмӑл-туйӑм паян пурин те пурин те пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн эрне кун ҫывхарнӑ. Умра вара малта пире телей кӑна кӗтет, кану кунӗсем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, пирӗн Ҫимӗк эрни пырать. Ҫимӗк эрнинче, эрне вӗҫӗнче тӗплӗнрех калас пулсассӑн эпир пурте тӑван киле васкатпӑр. Ҫак вӑхӑтра эпир сирӗнпе хисеплӗ телекуравҫӑсем Ҫимӗк уявне килте ирттеретпӗр, ҫавӑнпа та пурне те ҫакӑн пек ыйту патне, ҫакӑн пек хушу патне тимлӗн пыма ыйтатпӑр, килте вӑхӑта ҫемьепе ирттерме ыйтатпӑр. Ман шутпа вӑл ҫемьепе ирттернӗ вӑхӑт чи асамлӑ тата чи хаклӑ вӑхӑт. Эпир кун-ҫул таппи ҫав тери хӑвӑрт васканӑ май нумай чухне ҫемьепе чуна уҫса калаҫса сӗтел хушшинче чей ӗҫсе ларнӑ самантсем те сахаллансах пыраҫҫӗ. Ку тӑрӑхра вара ку тапхӑрта Ҫимӗк эрнинче эсир шӑпах та ҫак уява, ҫак куна ҫемьепе ирттерме пултаратӑр тесе палӑртас килет. Чӑннипех те эпӗ те санпа килӗшетӗп. Чылай чухне эпир, тен, ҫитейместпӗр пулӗ хамӑр тӑван киле. Ҫимӗк уявӗнче вара пурте-пурте тӑван килелле васкатпӑр. Мӗнех, юлташсем, пурне те тепӗр хутченех ырӑ ир сунатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ май пурне те пурне те саламлатпӑр тата илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе хавхалантаратпӑр. Йышӑнса илтӗмӗр. Килте илчӗрме пултарсан ӗмӗре пурпӗр сансӑр тапмасть килчӗр туйӑм вучахне. Ҫемҫетсем кӑмӑлна, каҫарсам эс мана, айӑпам пысӑк мар, эсӗ ан йӑлӑнтар. Кӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑл пулмасан е айӑплансан, хура пӗлӗтрен карушан чӗнсӗр юлан. Хӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑл пулмасан е айӑплансан, хура пӗлӗтрен карушан чӗнсӗр юлан. Эс вӑйӑ картинче пӑхмастӑн ман енне, каласан пӗр сӑмах манӑн тата мӗн тӑвас? Пӗлетӗп тунсӑхлан, ман ҫинчен ҫеҫ шутлан, ҫемҫетсем кӑмӑлна, ан хирӗҫле хӑвна. Кӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑл пулмасан е айӑплансан, хура пӗлӗтрен харушан чӗнсӗр юлан. Кӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑл пулмасан е айӑплансан, хура пӗлӗтрен харушан. Кӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, Кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑллӑ пулмасан е айӑплансан, Хура пӗлӗтрен хӑрушан чӗнсӗр юлан. Кӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, Кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑллӑ пулмасан е айӑплансан, Хура пӗлӗтрен хӑрушан чӗнсӗр юлан. Кӗл чечек пекех, савнисем пӗрех, Кӑмӑлӗсем лайӑх чухне вӗсем йӗпсӗрех. Кӑмӑллӑ пулмасан е айӑплансан, Хура пӗлӗтрен хӑрушан чӗнсӗр юлан. Яш Катюшкӑн Алексей Иванов тата Михаил Федоров кӗл чечек пекех савнисем пӗрех тесе юрларӗҫ. Кӗл чечекӗн йӗппи пек савнисем хытанчӑк тӗртесессӗн эсир вӗсене май пур чух ытларах кӗл чечек ҫыххисем парнелӗр. Мӗнех, кӗл чечек ҫыххине вара ытларах чухне пире уявсенче шӑпах ӗнтӗ парнелеҫҫӗ. Уявсем пирки пӗлетпӗр паян ҫӗртме уйӑхӗн пилӗкмӗшӗ эрнекун тесе палӑртрӑмӑр. Чылай уявпа палӑрса тӑрать паянхи кун. Шӑпах халӗ паллаштаратпӑр та. Мӗнех, хаклӑ телекуравҫӑсем тимлӗ пулма ыйтатпӑр сире паян пӗтӗм тӗнчипех ҫут ҫанталӑка упрамалли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Е урӑхла каласассӑн паян эколог кунӗ. Ҫавӑн пекех паян Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствишӗн паллӑ кун. Ҫак кун виҫҫӗр ҫул каялла Раҫҫей полицийӗ йӗркеленнӗ. Хӑйсен менелникӗсене ҫак кун Алексей, Александр, Андрей, Василий, Геннадий тата Иван ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те чунтан саламлатпӑр майпа усӑ курса. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сире эсир кӗтекен хыпара пӗлтеретпӗр. Енчен те Чӑваш наци телекуравӗнче Эрнесерен тухса тӑракан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсассӑн саккӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Мӗнех, малаллах паянхи кун ҫуралнӑ паллӑ ҫынсем пирки пӗлтеретпӗр. Ҫак кун пинесакшӑр тӑхӑрӑн ҫулта испан сӑвӑҫи, драматургӗ Федерико Гарсия Лорка ҫут тӗнчене килнӗ. 69 ҫул каялла Раҫҫей ҫыравҫи, телеертӳҫи, профессорӗ Юрий Вяземский кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян Польша театрпа кино актриси Барбара Брыльска ҫуралнӑ иккен. Паян ҫавӑн пекех хаклӑ телекуравҫӑсем пӑр ҫинче тӗрлӗ фигурӑсем туса ярӑнакан Олимп вӑййисен чемпионӗ Юлия Липницкая кун ҫути курнӑ. Вӑл паян 22 ҫул тултарать. Ҫамрӑк пулсассӑн та вышкайсӑр пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ пирӗн хастар, пултаруллӑ фигуристка тесе палӑртас килет. Ну, паллах, уявӗсем чылай нумай, анчах та чи пӗлтерӗшли шӑпах ӗнтӗ паян эколог кунӗ ман шутпа ҫут ҫанталӑка упрамалли кун. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тема та ҫакӑн пиркиех пулӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир йыхравлатпӑр сире Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри юлашки пост айне. Унта эсир комментари евӗр хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тӗпрен илсе калас пулсассӑн, паянхи тӗп тема та, паянхи калаҫу та, паянхи хӑна та ҫут ҫанталӑка упрас тесессӗн мӗн тумалли пирки калӗҫ. Мӗнех, паянхи куна тухӑҫлӑ ирттерес тесессӗн мӗн тумалла-ши? Кун ҫине вара хуравне ҫӑлтӑрсем парӗҫ. Паллах, ҫавӑнпа та халӗ тимлӗ пӑхатпӑр, итлетпӗр, мӗн кӗтет-ши пире паянхи кун? Сурӑхсен кунӗ паян ҫӑмӑлах иртмест. Анчах та кун вӗҫленнӗ ҫӗре ахалех пӑшӑрханнине ӑнланса илетӗр. Укҫа-тенкӗ енчен вара сире ӑнӑҫу кӗтет. Вӑкӑрсем, паян пурнӑҫра ҫӗнӗ пысӑк утӑмсем тума пӗрре те ан именӗр. Ӑнӑҫу паян сирӗн енче пулать. Пысӑк ӗҫсене ан пуҫӑнӑр, малтан пӗчӗккисене пурнӑҫлӑр. Йӗкӗрешсем паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Анчах та ҫак нумая пымӗ, мӗншӗн тесен сире сыв сӑмах каласа кӳрентерме пултараҫҫӗ. Кӗвӗҫ чунлӑ, ӑмсанакан ҫынсен сӑмахӗсене чӗре патне ҫывӑха илме кирлӗ мар. Раксен паян хутӑҫӗсемпе айланас пулать. 100 хут пӗр япалашӑн пустуй унталла-кунталла ҫӳрес килмесен ирхинех мӗн хыҫҫӑн мӗн тӑвасса йӑлтах шутласа хурӑр. Чирлерӗр пулсассӑн тухтӑрсенчен канаш ыйтӑр. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗ йывӑрлӑхсенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Хӑвӑр умма тӗллевсем лартма ӑнӑҫлӑ кун паян. Каҫ кӳлӗм вара питӗ тӗлӗнтермӗш хыпар пӗлетӗр. Хӗрсен пурнӑҫӗнче паян тахҫан пулса иртнӗ пӑтӑрмахсем тепӗр хутчен пулса иртме пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрта е хӑвӑр пурнӑҫра ҫӗнӗлӗхсем тума хушаҫҫӗ. Савнирен вӑл мӗн парайман япалана ан ыйтӑр. Тарасасем паян юхӑма хирӗҫ кайма пачах та шутламаҫҫӗ. Апла пулсан та укҫа-тенкӗ енчен пулса иртекен чӑрмавсенчен часрах тасалма тӑрӑшмалла. Савнипе пулса иртекен йывӑрлӑхсене чӗре патне ҫывӑха илсе ан пырӑр. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян питӗ ӑшӑ та канлӗ кун кӗтет. Хӑвӑр шанакан ҫынсемпе сахал мар вӑхӑт ирттеретӗр паян. Хӑвӑра лайӑх туяс тесессӗн куна хусканусенчен пуҫлӑр. Тутлӑ та усӑллӑ апат ҫийӗр. Ухӑҫӑсем, паянхи куна юлташсемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ирттерӗр е хӑвӑра кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланӑр. Савни пирки хальлӗхе ӗмӗтленме ҫеҫ пултаратӑр. Тукачакисене ҫӑлтӑрсем паянхи куна канса ирттерме хушаҫҫӗ. Спортпа туслӑ пулӑр, апат-ҫимӗҫе те пӗлсе ҫийӗр. Пысӑк вӑй-халпа хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сире ӗҫре ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗҫ. Шыв тӑкансене укҫа-тенкӗ енчен пӗчӗк мар йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Юратура та асӑрхануллӑрах пулӑр, савнипе килӗштерме тӑрӑшӑр. Каҫ кӳлӗм савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлетӗр. Пулӑсем паян хӑйсемех хӑйсен пурнӑҫне асамат кӗперӗ евӗр илемлетеҫҫӗ. Бизнесменсене вара ҫӑлтӑрсем тӗрлӗ килӗшӳ хучӗсем ҫине алӑ пуснӑ чух тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗ ырӑ, кирлӗ, витӗмлӗ ӗҫсем тума пулӑшса пытӑр сире. Милена Алексеева ҫамрӑк журналист паллаштарчӗ пире. Чӑннипех те шута илетпӗр, паллах, пире ҫӳлте ҫутӑсем, каҫхи ҫутӑсем мӗн каланине. Ну, аса илтеретпӗр паян экологи кунӗ пулнӑ май, эпир те ҫут ҫанталӑка упрасси пирки калаҫӑпӑр ӗнтӗ. Ҫут ҫанталӑка упрасси, паллах, кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Эпир пурте-пурте ӗнтӗ ҫак ҫут ҫанталӑка киленетпӗр, куратпӑр. Ҫапла вӗт ҫут ҫанталӑк вӑл пире яланах савӑнтарать. Ҫавӑнпа та ӑна та, паллах, упрама пӗлмелле. Ҫут ҫанталӑк этемлӗх сӑпки тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Эпир ҫут ҫанталӑкӑн сӑпкипе киленсе ҫитӗнетпӗр. Пурнӑҫшӑн, ҫӗршывшӑн юрӑхлӑ ҫынсем пулатпӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак илеме хакласси, ман шутпа, Алена, эсӗ пӗлтернӗ пекех, кашни телекуравҫӑн, кашни ҫӗр ҫинче пурӑнаканӑн тивӗҫӗ пулӗ тетӗп. Кун пирки паян нумай калаҫӑпӑр-ха, мӗншӗн тесессӗн ҫут ҫанталӑк вӑл пӗр йывӑҫ мар, вӑл пӗр чечек мар, вӑл Пирӗн ҫӗр-аннемӗр. Пирӗн ҫӗр-аннемӗр ҫапла. Унта уйӑрса та, палӑртса та пӗтерейместӗн пулӗ. Пирӗн ӑна хакламалла, упрамалла, яланах тирпейлӗхре тытмалла тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир пурте пӗлетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫавӑн пекех ҫут ҫанталӑкӑн Хӑйне евӗрлӗ сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑранӗ те, чӗрчунӗсем те пур. Вӗсене Раҫҫейӗн Хӗрлӗ кӗнекине кӗртни пур. Ҫавӑн пекех пирӗн, эсӗ илтнӗ пулӗ, Алена, Чӑваш Енӗн те ятарлӑ Хӗрлӗ кӗнеке пур. Чӑннипех те, пурте эпир пӗлетпӗр, акӑ сӑмахлатпӑр, пирӗн ҫут ҫанталӑка упрамалла, хаклама пӗлмелле тетпӗр. Анчах та шел пулин те ҫапла яланах пулса тухмасть ҫав. Хӑш чухне эпир куратпӑр ӗнтӗ, мӗн тери пысӑк ҫынсем хӑйсемех сиен кӳреҫҫӗ пирӗн ҫут ҫанталӑка. Шел пулин те, ҫапла та пулса тухать. Вот хисеплӗ телекуравсем, мӗн тӑватӑр-ха эсир ҫак ҫут тӗнчене, пирӗн ҫут ҫанталӑка упраса хӑварас тӗллевпе? Тата ҫут ҫанталӑкпа киленетӗп теҫҫӗ нумайӑшӗ. Ҫак киленӗве эсир шӑпах та ӑҫта ҫӳренӗ чухне, мӗн тунӑ чухне, мӗнле ӳсен тӑран ҫумӗнче, мӗнле курӑк ҫумӗнче е тата мӗнле чӗрчунсен ҫумӗнче тупатӑр. Тархасшӑн та ҫырса пӗлтерсемӗр, пирӗнпе пӗрле хӑвӑр шухӑша хӑварсамӑр. Эпир кашни телекуравҫӑн шухӑшне, кӑмӑлне, туйӑмне ылтӑн ахах евӗр упратпӑр. Ҫавӑнпа та аса илтерсе хӑваратпӑр, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне хӑвӑр шухӑшӑра ҫырса хӑварӑр. Эпир тепӗр хут ыйтса калани те ман шутпа пысӑклӑ пулмасть, ҫут ҫанталӑка пӗрле упрар, кирлӗ, усӑллӑ ӗҫсем тӑвар. Чӑннипех те кашнинех ҫакӑн пирки шутлама пӗлмелле. Мӗн ачаранпах, сӑмах май, пире ӗнтӗ ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентеҫҫӗ чӑн малтанах. Атте-анне, ҫемье кӑшт ҫитӗнсессӗн ача, ача садӗнче пире вӗрентеҫҫӗ ӑна. Кайран вара шкулта, паллах, эпир пурте вот ӗҫлеме тухаттӑмӑрччӗ. Тасатма эпӗ астӑватӑп шкул вӑхӑтӗнче субботниксем йӗркелеттӗмӗрччӗ. Паллах, ман шутпа пурте ҫакна астӑваҫҫӗ. Ку вӑл ҫав тери кирлӗ япала тесе палӑртмалла. Чӑннипех те ҫапла хуллен майӗпен мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхтарса пынӑран ӗнтӗ эпир ҫитӗнсессӗн малалла ҫакна тӑсатпӑр ҫак ӗҫе. Килӗшетӗп санпа, Алена. Чӑваш Ене уйрӑмах илес пулсассӑн ман шутпа пирӗн тӑрӑхра ҫут ҫанталӑка упрас тесе сахал мар тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хулана кӑна илер-ха, мӗн тери таса хула пирӗн. Кирек епле чечек патӗнче те, йывӑҫсем патӗнче те яланах тирпей-илем хуҫаланать. Ҫакӑн пек тирпей-илем ӗмӗр-ӗмӗр пулӗ, енчен те эпир сирӗнпе, хаклӑ телекуравҫӑсем, ҫынсем пулса юлсассӑн. Интернет уҫлӑхӗнче социаллӑ реклама сахал мар ҫӳрет, Алена, эсӗ те курнӑ пулӗ. Пӗчӗк ача ыйтать, мӗншӗн курӑк хушшинче вӑрманта тӗрлӗ бутыль кӗленчесем, тӗрлӗ таса мар, кирлӗ мар мусор выртнине курать те, мӗншӗн унта выртать тесе ыйтать вӑл ашшӗпе амӑшӗнчен. Камсем пӑрахса хӑварнӑ? Мӗнле ҫынсем тет? Вара ашшӗпе амӑшӗ ӑнлантараҫҫӗ. Ҫынсем пулсассӑн кунта пӑрахса хӑвармӗччӗҫ. Ҫынсем мар, вӗсем ҫын пулайман чӗрчунсем тесе калаҫҫӗ ашшӗпе амӑшӗ ачине ӑнлантарнӑ чух. Эпӗ вӗсемпе килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн ман шутпа илеме курма, туйма пӗлекен ҫын чӑнласах та ҫакӑн пек ӑссӑрла илемсӗр ӳкерчӗк хӑй хыҫҫӑн хӑвармӗ тетӗп. Халь ӗнтӗ ҫу кунӗсем ҫитнӗ. Ҫапла ӑшӑ ҫанталӑк вӑхӑтӗнче эпир ытларах чухне юлташсемпе, ҫемьепе пухӑнса вӑрмана кайма кӑмӑллатпӑр. Ҫапла вӗт шӑпах ӗнтӗ ҫут ҫанталӑкра ҫапла апатланнӑ май апат та лайӑхрах анать тесе палӑртмалла. Паллах, шашлык ӑшалатпӑр тата ытти те. Кайран вара шӑпах ҫак ҫӳп-ҫапа пуҫтарма та манса каятпӑр. Шел пулин те, пулать ун пекки, пулаҫҫӗ ҫапларах ҫынсем. Асӑрхаттармалла, айтӑр-ха хамӑр хыҫҫӑн тирпейлесех хӑварар, ҫапла хӑтланар мар. Килӗшетӗп санпа, Алена. Тепӗр хут сире эпир ыйтса калатпӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем пирӗнпе ҫыхӑнма. Акӑ, чи хастаррисем хӑйсен шухӑшне ҫырса яма та пултарчӗҫ ӗнтӗ. Галина Ильина хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварчӗ. Чӑваш тӗнӗ икӗ пӗлтерӗшлӗ культра тӑрать. Ҫут ҫанталӑк тата кайнисен, ваттисен кульчӗ. Чӑваш хӑйне ҫут ҫанталӑк ачи пек курать. Унӑн ҫут ҫанталӑк ҫаврӑнӑшӗнче тӑвакан йӑли-йӗркисем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ те. Ҫак ӑнлавсемпе пурӑнакан нихӑҫан та ӑна хирӗҫле ӗҫ тумӗ. Ҫапла пултӑрччӗ те. Ҫут ҫанталӑк яланах пурӑнтӑрччӗ тенӗ. Тав тӑватпӑр Галинӑна пирӗн пата ҫырса хӑварнӑшӑн, хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗшӗн. Паллах, ытти телекуравсен шухӑшне те эпир хапӑл тусах йышӑнатпӑр, эсир те пӗлтерме пултаратӑр. Тен, сӑнӳкерчӗксем пур, ҫапла ведь халӗ ак ҫуркунне эпир йывӑҫ лартатпӑр. Тен, эсир те ҫак тӗслӗхе кӑтартма пултаратӑр ҫирӗплетсе. Эпир хаваспах тепӗр хутченех пӗлтеретпӗр, йышӑнатпӑр кашни шухӑша. Мӗн шутлатӑр-ха эсир, мӗнле ӗҫсем тӑватӑр ҫут ҫанталӑка упраса хӑварас тӗллевпе? Кӑларӑм вӗҫӗчченех эпир сирӗн сӗнӳ-канаша, ҫавӑн пекех сирӗн шухӑша шута илсе хамӑр кӑларӑма малалла тӑсӑпӑр. Сирӗн шухӑша ытти телекуравҫӑсем патне те илсе ҫитерӗпӗр. Пирӗнпе пӗрле пулма, ҫут ҫанталӑка упрама ыйтатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, илемлӗ юрӑ итлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫак юрӑпа паллашнӑ хыҫҫӑн хамӑр тӗпеле эпир ирхи хӑнана йыхравлӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Илемлӗ юрӑ итленӗ чухне тӗрлӗ хускану тума та манса ан кайӑр. йӑлтӑркки пек куҫусем Ӑша ҫапса вӑт хыптарчӗҫ чӗрене. Ҫӗр ҫырлипе хӗрлӗ черчен тутусем Тутанса пӑхмашкӑн чӗнчӗҫ хӑй патне. Ҫуркунне пек ӗмӗр ҫамрӑк сӑнупа Ыталаса пӑхталарӑн хӑм ҫумна. Ухмаха тухатӑп пулӗ санпала. Вилсе каясла савас килет сана. Ей-бух, опа! Чунӑм савӑни, юрататӑп эп сана. Ӗмӗр кӗтни, кил-ха, кил-ха ман пата. Пирештеҫӗм, ан ҫунтар-ха чунӑма. Ах, ох, мӗнле лайӑх санпала. Ай-ярах, ай-ярах, давай тата хытарах. Ай-ярах, ай-ярах, чӗре патне пытарах. Ай-ярах, ай-ярах, сӗтрен уйран уҫлатпӑр. Ай-ярах, ай-ярах, ҫупа ҫӑкӑр ҫиятпӑр. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗкеҫ чӗппи мар-ши эс? Кӑвви-кӑвви кӑвакарчӑн мар-ши эс? Чӗвӗл-чӗвӗл калаҫатӑн манпала, Кӑлтӑр-кӑлтӑр кулкалатӑн савӑнса. Ӑшӑ кил-ҫурт хӑпартӑпӑр санпала, Хӳме тытса ҫавӑрӑпӑр тавралла. Ачи-пӑчи ларӗ пирӗн сак тулли, Ҫӑкӑр-тӑвар пулӗ пирӗн стел тулли. Ей-бух, опа! Чунӑм савӑни, юрататӑп эп сана. Ӗмӗр кӗтни, кил-ха, кил-ха ман пата. Пирештеҫӗм, ан ҫунтар-ха чунӑма. Ах, ох, мӗнле лайӑх санпала. Ай-ярах, ай-ярах, давай тата хытарах. Ай-ярах, ай-ярах, чӗре патне пытарах. Ай-ярах, ай-ярах, сӗтрен уйран уҫлатпӑр. Ай-ярах, ай-ярах, ҫупа ҫӑкӑр ҫиятпӑр. Чунӑм савӑни, юрататӑп эп сана. Ӗмӗр кӗтни, кил-ха, кил-ха ман пата. Пирештеҫӗм, ан ҫунтар-ха чунӑма. Ах, ох, мӗнле лайӑх санпала. Ай-ярах, ай-ярах, давай тата хытарах. Ай-ярах, ай-ярах, чӗре патне пытарах. Ай-ярах, ай-ярах, сӗтрен уйран уҫлатпӑр. Ай-ярах, ай-ярах, ҫупа ҫӑкӑр ҫиятпӑр. Тепӗр хутчен ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тетпӗр сире, хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫапла, мӗнех, пурне те пурне те сывлӑх сунатпӑр, аса илтеретпӗр паян ҫут ҫанталӑка упрамалли кун, урӑхла каласассӑн эколог кунӗ. Ҫак уявпа саламлатпӑр пурне те. Саламлатпӑр та экологи пирки, ҫут ҫанталӑк пирки пирӗн ир пулсан кӑларӑмра ытларах пӗлес килет. Ҫакӑн пиркиех сӑмаха малалла тӑсатпӑр. Эпир уҫӑ эфирта Халь ӗнтӗ юлашки лару-тӑрӑва тӗпе хурса скайп урлӑ ир пулсан кӑларӑмра хамӑрпа ҫыхӑнмашкӑн Ботаника сачӗн Шупашкарти филиалӗн директорне Александр Вениаминович Дмитриева йыхравларӑмӑр. Александр Вениаминович пирӗнпе ҫыхӑнма хирӗҫлемерӗ. Эсир пире илтетӗр-и? Сывлӑх сунатпӑр сире, Александр Вениаминович. Сывлӑх сунатӑп эпӗ сире лайӑх илтетӗп. Питӗ аван, эпир те сире лайӑх илтетпӗр. Мӗнех, паянхи кун пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ эколог кунӗ, ҫут ҫанталӑка упрамалли кун. Халӗ ӗнтӗ сирӗнпе тӗплӗнрех ҫакӑн пирки калаҫӑпӑр. Ку пысӑк праздник. Экологсен кунӗ тата ҫут ҫанталӑка сыхлас енӗпе нумай тӑрӑшнӑ итогсене ҫак кунта пӗтӗмлетсе палӑртаҫҫӗ. Вот эпир чӑваш халӑхӗ питӗ ҫутҫанталӑка юрататпӑр. И каласан, тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе. Пирӗн Чӑвашра нумай ӗҫсем тунӑ ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе. Пирӗн паллӑ ҫынсем пур ҫутҫанталӑк енӗпе нумай ӗҫленӗ ҫынсем. Айдак сӑмахне вот председатель колхоза Ленинский искры тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл тунӑ ӗҫсене пӗтӗм тӗнче пӗлет, пӗтӗм тӗнче. Хамӑр Раҫҫейре ҫеҫ мар, Америкӑра та пӗлеҫҫӗ, ытти ҫӗршывсенче те пӗлеҫҫӗ. Вӑт ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлекен халӑх чӑваш халӑхӗ. Александр Вениаминович, эпир сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Чӑнласах та ҫут ҫанталӑка упрас тесе эсир питӗ пысӑк тата витӗмлӗ ӗҫ туса пыратӑр тесе калас килет манӑн. Ботаника сачӗ пирки те каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Саламланӑшӑн тавтапуҫ. Ботаника сачӗ пирӗн 30 ҫул ытла. Вӑл Шупашкарти филиал тӗп ботаника сачӗ Раҫҫей академи наук ҫавӑнтан кӗрсе тӑрать. Пирӗн ӗҫсем нумай. Эпир ӗҫлетпӗр наука енӗпе, пирӗн тӗп ӗҫ наука енӗпе ӗҫлемелли. И унсӑр пуҫне кунта хамӑр Чӑваш Республикине тӗрлӗрен ӳсентӑрансем илсе килсе, ҫырӑнса илсе ытти ботаника садсенчен вӑрӑсем ҫырӑнса илетпӗр. Вара кунта лартса ӳстеретпӗр, вара сӑнатпӑр ҫак ӳсентӑрансене, вара тӗрлӗрен наука ӗҫӗсем ҫыратпӑр, ӗҫ ӗҫӗсем. Эпир халь наука пуххисем кӑларатпӑр ӗнтӗ, кӗнекесем кӑларатпӑр. Пиллӗк конференци ирттертӗмӗр. Импортозамещени теҫҫӗ ӗнтӗ. Импортозамещени вӑл халь питӗ тем сарӑлнӑ япала. Мӗншӗн тесен Раҫҫее пур енчен ӗҫлерем пулсан хыҫҫӑн пирӗн хамӑр ӳстермелле, хамӑр ытти ҫӗршывсенчен илсе килмелле мар. Халь пандеми вӑхӑтӗнче ҫак ӗнтӗ тата аталанса кайрӗ. Веҫех хамӑр тумалла. Мӗншӗн тесен границӑсене хупнӑ, йывӑр вӑхӑтсем. Ҫавна пула эпир тепӗр конференци вот конференцине хатӗрлене пуҫламӑр. Вӑл конференци пулать ну, тӗрӗссипе Всемирная конференция, международная Всемирная конференция. Эпир ООНа та подключать турӑмӑр, халь малалла ӗҫлетпӗр ҫак ҫак ӗҫпе. Вот конференци тӑвас тесе. Конференции, наверное, кунта халӑх килмест. Ҫак ӗнтӗ каламалла пулать онлайн-конференци, онлайн. Вот ҫав енӗпе халь тӑрӑшап. Ботаника сачӗ куракансене, килекенсене мӗнпе илӗртет, мӗнпе савӑнтарать? Пирӗн тӗрлӗрен ӳсентӑрансем нумай, тӗрлӗрен ӳсентӑрансем. Вӗсем мӗнле ӳснине пӑхаҫҫӗ, фотосессисем тӑваҫҫӗ, халӑх нумай ҫӳрет. Ну, экскурсисем хальччен нумайччӗ пирӗн, шкул ачисем ҫӳреҫҫӗ, студентсем практикӑсем ирттереҫҫӗ пирӗн патӗнче. Ну, наукӑҫӑсем ҫыраҫҫӗ, студентсем те, ытти наука ӗҫченӗсем ҫӳреҫҫӗ. Тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ҫак енӗпе. И унсӑр пуҫне тӗрлӗрен ӳсентӑран сутатпӑр халӑха. Кунта вот хамӑр патӗнче ӳсекен, хамӑр патӗнче тӗпченӗ ӳсентӑрансене вот тӗрлӗрен сортсем кунта хамӑр патӗнче ҫак пирӗн ҫут ҫанталӑка хӑнӑхнӑ сортсене, хӑнӑхнӑ ӳсентӑрансене сутатпӑр. Тӗпчевҫӗсем нумайрах тӑвас тесе тӑрӑшатпӑр. Кирек кам та ботаника садне ҫитме пултарать-и-ха? Пирӗн чару ҫук ботаника садне кӗме. Мӗншӗн тесен сыхласа тӑма ҫук йӗри-тавра карта пирӗн 159 гектар пысӑк площадь. Халӑх ҫӳрет, чармак ҫӳрет. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ҫӑлкуҫсем пур. Вот шыв илме пыраҫҫӗ, кунта таса шыв. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот кунта хулара пурӑнакан ҫынсем. 30 ҫул ытла ҫакӑнта ҫак ҫӑлкуҫран шыв ӗҫсе пурӑнатпӑр тесе калаҫҫӗ ҫын пекли. Апла пулсассӑн палӑртса хӑвармалла ботаника сачӗ вӑл ҫакӑн пек пысӑк вырӑна ахалех йышӑнса тӑмасть, пӗтӗмпех халӑхшӑн кирлӗ те витӗмлӗ ӗҫсем тӑвать. Халӑхшӑн веҫех халӑхшӑн. Ҫак пысӑк территори хула хушшинче вӑл кунта ведь пирӗн йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ, сывлӑша тасатса тӑрать. Кунта хула валли кислород туса тӑрать. И тата илем енӗпе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, тӑрӑшса ӗҫленӗ, уна халӑх курать, вара фотосесси тума пырать нумай. Эпир Аленӑпа фотосесси тума ҫитеймен-ха, сирӗн пата ҫитес вӑхӑтра килӗпӗр-ха. Тӗрӗс, тӗрӗс, пытӑр. Халь вот нумай пулмасть, нумай улмуҫҫисем тата ытти тӗрлӗрен йывӑҫсем илемлӗ чечек ҫурчӗҫ. Кӑҫал ытла вӑйлӑ чечек ҫурнӑ пулчӗ. Вара халӑх кунта ҫӳрерӗ пирӗн патне, нумай ҫӳрерӗ фотосессисене. Александр Вениаминович, Конституцине кӗртекен ҫӗнӗлӗхсенче те ҫут ҫанталӑка упрас ене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ пулӗ-ха. Кун пирки эсир мӗн калама пултаратӑр? Кун пирки мӗн каласшӑн? Халь Конституцине ҫӗнӗ пунктсем кӗртни кунта эпир пӑхса тухрӑмӑр темиҫе хут та. Кунта Минприроды сайтӗнче те эпӗ унта хамӑн сӗнӳсене, хамӑн шухӑшсене ҫырса кӑлартӑм. Вара ГТРК телевиденипе те выступать турӑм. Мӗн каламалла? Унта ҫырнӑ сӑмахсем питӗ тӗплӗ, питӗ ҫирӗп. Ҫав сӑмахсене тӗрӗс пурнӑҫласан пирӗн ҫутҫанталӑк сыхлас ӗҫсем малалла аталанса кайма пултараҫҫӗ. Вот тӗрӗссипе вот пункчӗсемпе пӑхса тухсан пӗрремӗш вӑл пункт эпир хамӑр пурӑнакан вырӑна илемлӗ те таса тытса тӑмалла. Куншӑн ведь никам та хирӗҫ мар. Свалка ҫинче никам та пурӑнас килмест. Пурте лайӑх, илемлӗ вырӑнта, илемлӗ, таса вырӑнта пурӑнас килет. Куна тӗрӗс ҫырса панӑ. Унсӑр пуҫне вот уйрӑм сыхлакан территорисене вӗсен шутне ӳстермелле и вӗсен площадьсене ӳстермелле. Хута тӗрӗс ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне чӗрчунсене сыхламалла, ӳсентӑрансене сыхламалла, сайра тӗл пулакан чӗрчунсене. Ку та питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫитсе пыни пире усӑ памасть. Кун пирки вот пӗр пример кӑтартасшӑн. Вот ҫӗр вӑл космический корабль майлах ӗнтӗ. Вот космический корабльте халь космонавтсем вӗҫеҫҫӗ. Унта веҫех тӗрӗс аппаратура вырнаҫтарнӑ, веҫех лайӑх. Вӗсем пӗр детальне кӑларса пӑрахсан, тепӗр детальне кӑларса пӑрахсан, кунта проводӑсене татсан, корабль, ҫак космический корабль малалла каймасть вӗт-ха. И ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗр ҫинче чӗрчунсем вӑл ҫак тоже вӗсем ҫутҫанталӑк экосистема деталӗсем. Вӗсем тухса ӳксен пирӗн пурнӑҫ начарланать, пирӗн малалла каясси пулмасть. Вот кунта интернетра нумай пулмасть информаци пулчӗ. Вот юлашки 15 ҫулта эпир 175 тӗслӗ пысӑк чӗрчун ҫухатнӑ ҫӗр ҫинче, 175, ӑнланатӑр-и? Вӑл ытла та нумай. Вот тепӗр пример кӑтартасшӑн. Ӗлӗк вот пирӗн Дальний Восток тепӗринче Камчаткӑра ҫавӑнта Стеллер корова пулнӑ. Вӑл шывра, тинӗсре пурӑнакан ӗне майлӑ чӗрчун. Вӑл ҫавӑнта ӳсекен курӑксене, вырӑсла каласан, водоросльсене ҫисе пурӑннӑ. Вӑл питӗ лайӑх, питӗ усӑллӑ пулма пултаратчӗ халь пирӗн вот кунта хамӑр пурӑнакан вырӑна ҫав тинӗс хӗрринче курӑксене ҫисе усӑ пама пултаратчӗ. Анчах ӑна вот сасӑ тытса пӗтернӗ ҫак чӗрчуна. И ун пек примерсем ытла нумай. Ҫак вот ҫав пек ан пултӑр тесен пирӗн питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне Конституцине ҫырнӑ экологический образовани тепӗринче ҫавна аталантармалла. То есть, тепӗр майлӑ каласан, пирӗн хамӑр экологи енӗпе пӗлӳсене ӳстерсе пымалла и тӑрӑшса вӗрентмелле. А вӗрентме эпир ӑҫтан вӗренетпӗр? Пӗчӗк ачасем вот ҫавсене вӗрентмелле, шкул ачисене вӗрентмелле. Вара кунпа чарӑнма мар, ваттисене те вӗрентмелле. Хӑш-пӗр чухне вот пӗчӗк ача калани. Папа, мама, ҫавӑнта татӑлмасене ан пӑралӑха тесе пӗчӗк ача калани вӑл питӗ ҫирӗп пулать. И ашшӗ-амӑшӗ ачасем каланине итлеҫҫӗ. Вот ҫав пекле тӑрӑшса ӗҫлесен питӗ лайӑх пулмалла. И тепӗр каласа хӑвармалла, Конституцин тата кӗртнӗ ответственное отношение к животным. То есть чӗрчунсене вот, вот эпир кашни пирӗн чикӗ чухне тӗрлӗрен чӗрчун пул. Камӑн кушак, камӑн йытӑ, камӑн ытти чӗрчун пулма пултарать, кайӑксем. Ҫавсене хамӑр панчӑк усрама пуҫласан вӗсене йӗркеллӗ тытса пымалла, вӗсене лайӑх относиться тумалла вӗсемпе. Мӗншӗн тесен вот ҫак ответственное отношение вӑл питӗ пысӑк значение иметь тӑвать. Мӗншӗн тесен ҫын мӗнле ҫак чӗрчунсемпе хӑйне тытать, малашне ҫак тытакан хӑйӗн отношени ҫынсем ҫине те куҫарма пултарать. Вот лайӑх йӗркеллӗ эпир пурӑнатпӑр чухне ҫынсемпе, малашне те ҫын йӗркеллӗ пурӑнмалла. А то хӑш-пӗр чухне ведь тӗрлӗрен лайӑх мар примерсем пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫине чарӑнас килмест ҫак ҫӗршывсемпе. Халь тата вот юлашки вӑхӑтра УВД законне улӑштарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ вот Госдумӑра. Унта чӑткӑн меслетсемпе тытасси аталантарасшӑн. Вот Конституцине ҫирӗп пырса хӑварса поправкӑсем законсене кӗртме пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та калап, Конституцине ҫырнӑ кашни сӑмах вӑл питӗ пысӑк значение тӑвать. Ҫавӑнпа та вӗсене вот лайӑх тытса пырас пулать. Конституцине ҫак ӑсчахсем сӗннӗ хушусене ман сӑмахпа вот ҫутҫанталӑк енӗпе питӗ кирлӗ. Вӗсене поддержать тумалла. Тав сӑмахӗ калатпӑр сире пирӗн ыйту ҫине ҫакӑн пек витӗмлӗн, туллин хуравланӑшӑн. Александр Вениаминович, вӑхӑчӗ ҫав тери хӑвӑрт иртет, сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫут ҫанталӑка упрас тесессӗн пирӗн телекуравҫӑсен мӗн тумалла-ши? Кашни хӑй вырӑнта тӑрӑшса ӗҫлемелле. Вот ял ҫыннине илетпӗр да, урамра тасатмалла, кил картинче таса тытмалла, ҫуртра таса пулмалла, ҫӳп-ҫапсем пӑрахмалла мар, илем кӗртмелле йӗри-тавра. Илемлӗ вырӑнта эпир хамӑр та савӑнса пурӑнатпӑр. Пирӗн телей пулать ҫак илемлӗ вырӑнта. А унсӑр пуҫне пирӗн патне килекен ҫынсем, пирӗн патне килекен туристсем ҫакна кураҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. И вот пирӗн хула, Шупашкар хули, темиҫе хут самый благоустроенный город пулса Раҫҫейре. А ҫав пек самый благоустроенный город пултӑр тесен, кун пек нумай тӑрӑшмалла вӗт, илем кӗртмелле. Илемлӗ пулсан ыттисем те кунта савӑнсах килеҫҫӗ пирӗн патне. Александр Вениаминович, эсир ытти ҫынсенчен те телейлӗрех тесе палӑртас килет. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ӗҫ вырӑнӗ вӑл вышкайсӑр пысӑк илем хушшинче вырнаҫнӑ. Малашне те нумай ҫул тӑрӑшса ҫут ҫанталӑка упрас ене пысӑк тимлӗх уйӑрса ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Тав сӑмахӗ калатпӑр сире пирӗнпе калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Халӗ илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Шур Мерседес юрласа, тӗнче тӑрӑх эсӗ ҫӳрен кастарса. Яла курмастӑн кайса, кӳршӗ кунта кайнӑ ҫулланса. Ҫулсем иртни мана пачах та хӑратмасть. Ҫулсем иртнӗҫем эп татах та чӑнкарах. Нихҫан та ватӑлма ан пар хӑвӑн чуна. Ҫулсем иртни паспорт ҫинчи цифра кӑна. Юрӑ ҫине юрӑ ҫырап, кашни юрӑ сирӗн хайп кил умӗнче Чероки. Чунпа вара сӑпайлӑ та ахаль хресчен ачи. Ирпе тимӗр йӑтап, каҫпа туйра ташлап. Шурӑ Шупашкарта мана кашни йытӑ паллать. Окей, окей, окей. Сире чунтан ҫакна эп калап, кӑмӑлӑрсене уҫас тесе. Ыран мӗн пулассине Турӑ кӑна пӗлет. Ентешӗмсем чунӑрсене лайӑх тӑвас килет. Кам вӑл пирӗн Тимати? Хам та эп хресчен ачи. Кам вӑл пире Егор Крид? Эпӗ хам та чӑнкӑ вит, типшӗм хӑй те чӑнкӑ вит. Шур Мерседес юрласа, тӗнче тӑрӑх эсӗ ҫӳрен кастарса. Яла курмастӑн кайса, кишӗр улму кунта кайнӑ ҫулланса. Сан тӑванусем манӑн концертра. Сан чун савнийӗ манӑн концертра. Тимати ҫеҫ ҫук вӑл паян Нью-Йоркра. Моисей ҫеҫ ҫук паян Казура. Эпӗ тен айван, пӗр пӗчӗк ялтан. Чӑвашра чӑн та нумай чӑнкӑрах юрӑҫ манран. Ҫавах та хальччен, тен паян кунччен. Пӗр чӑваш юрӑҫӗ те ман чӑн рэп вуламан. Юратнӑран саламсенчен хатӗрленӗ кӑларӑмсене Лекессишӗн эпӗ нихӑҫан та пӗрте тӑрӑшман. Ыран вара тем пулӗ мур пӗлет, ҫавах паян ҫак юрӑма сирӗнпе юрлас килет. Hey! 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 Ӑҫта эпир унта йӗрке? Ӑҫта типшӗм унта йӗрке? Шур Мерседес юрласа, тӗнче тӑрӑх эсӗ ҫӳрен кастарса. Яла курмастӑн кайса, кишӗр улму кунта кайнӑ ҫумланса. Ҫут ҫанталӑк пирки хамӑр калаҫӑва малаллах Ҫапла. тӑсатпӑр. Чӑннипех те вот пирӗн хӑна сӑмахӗсемпе килӗшес килет ман, малалла ҫав шухӑша тӑсас килет. Кашни ҫынранах ҫак ҫут ҫанталӑка упраса хӑварасси паллах килет. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах хамӑртан пуҫламалла пулӗ. Хамӑрта, хамӑрӑн тирпей, илем кӳмелле, хамӑр пурӑнакан вырӑна. Вара кашни ҫын ҫапла хӑтлансассӑн мӗн тери аван пулмалла-ха? Александр Вениаминович сӑмахӗсенчен ҫакна калама пулать. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн вырӑнӗнче тӑрӑшмалла терӗ. Кашни ҫыннӑн ҫын пулса юлмалла. Ҫавӑ ҫеҫ пулӗ. Урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Вара ҫут ҫанталӑк пире кулленех тав сӑмахӗ калӗ тетпӗр. Кристина Васильева Елчӗк пики ҫырать пирӗн пата. Ҫут ҫанталӑк мӗн тери пуян та ырӑ эсӗ, тесе пуҫланӑ вӑл хӑйӗн комментарине. Этем темиҫе 100 000 ҫул хальхи ҫут ҫанталӑкра пурӑнать. Уншӑн тавралӑх хӑйне майлӑ пысӑк пӳрт пулса тӑрать. Ҫак пысӑк пӳрте ӑна сывлӑш та, шыв та, апат та, ҫимӗҫ те, ӗҫ вырӑнӗ те, канмалли вырӑн та пур. Вӑл сем авалтанпах ҫут ҫанталӑкӑн пуянлӑхӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшнӑ. Тавралӑхри вӑрмансене ҫурт-йӗр тума, кӑмакана хутса ӑшӑтма, апат пӗҫерме тата тӗрлӗ япаласем ӑсталама тытӑннӑ. Ҫӗре сухаласа ун ҫинче хӑйне мӗн кирлине акса лартса ӳстернӗ. Ҫӗр айӗнчен ытларах та ытларах пуянлӑх кӑларма тӑрӑшнӑ. Этем ҫутҫанталӑк панӑ ырлӑхра пӳртре хӑйне хуҫа пек тытнӑ. Ҫутҫанталӑк вӑл этемлӗх сӑпки тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Эпӗ те ҫакӑнпа килӗшетӗп тенӗ. Мӗн тери вӑйлӑ шухӑш ҫырса палӑртнӑ пирӗн телекуравҫӑ. Тав тӑватпӑр. Ҫак кӑларӑм вӗҫне те пулсассӑн эсир хӑвӑр шухӑша ҫирӗплетсе пирӗн пата илсе ҫитернӗшӗн. Ҫапла, мӗнех, хуллен майӗпен ҫапла сывлашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ, самант та ҫывхарса пырать. Туссем, пурне те, пурне те тепӗр хутченех ыйтса калатпӑр, айтӑр-ха, пурте ҫут ҫанталӑка упрар, пӗрле ҫак ӗҫе кӳленер. Ҫапла, ҫапла, экологсене те ҫут ҫанталӑка сыхлас енпе хӑйсен профессине ҫыхӑнтарнӑ мӗнпур ҫынсене паянхи кун уяв ячӗпе саламлатпӑр. Кил-тӗрӗшри ӗҫсене пурнӑҫласа, пахчапа туллин усӑ курса, ҫут ҫанталӑка упраса, вӑрмана хакласа пурӑнасчӗ ҫӗр ҫинче ырӑ курса, юратнӑ телекуравҫӑсем. Ҫапла, мӗнех, пурне те пурне те тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова. Мӗнех, тепӗр хутченех чипер юлӑр тетпӗр пирӗн телекуравҫӑсене. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ну, дошла пыри! Мӗнле манӑн кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем иккӗленемӗп шухӑшламӑп калӑп пӗлӗтре вӗсем эп пӗлместӗп мӗн тума тивӗҫ пултӑм-ши сана ҫунат патӑн илсе кайрӑм илемӗ кӳтӗн пурнӑҫа Эс вучулам эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ хачӑл пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан шывӗсемпе килми, юрату тинӗсне юхчарӑнми, такса пурнӑҫ хыҫра юличӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Не выглядит эй! О! Сана лумана ламра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхалантаратӑн эс, манӑн пурнӑҫ ман кӗтес. Юрату нихҫан та сӳнмӗ, эпӗ санӑн манӑн эс. Эс вучулам эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ ханчил пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан шывӗсемпе килми, юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юличӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара эсир Ой, маттур, тата пуҫ, тата кутра, тата кутра. Эс вучулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ хачил пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупан, манпа кӑвӑрт юхан шывӗсемпе килми, юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юличӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп. Шупашкар.